Huh, mantap mantap geng nih. Suara geng, boleh dengar? Test 1, 2, 3. Unmute geng, unmute. Halo geng, halo. Tak ada dengar, tak ada dengar. Tidak dengar geng, tidak dengar. Ada lagu, ada lagu. Siapa punya lagu? Saya kah you punya lagu? Sebab saya rasa saya tidak main lagu. Saya tidak main lagu nih. Jangan you punya tuh geng. Inilah pengalaman baru. Oke, begitu tadi tuan-tuan dan puan pendengar kita, cabaran kita nak berkomunikasi menggunakan aplikasi kalau ya sekarang ni Zoom secara online. Selain daripada data hal-hal teknikal, banyak kali orang dah buat cubaan sebelum itu, tapi bila on live kadang-kadang problem dan sebagainya, memang stres yang agak melampau kadang-kadang. Tapi tak apa, untuk siaran program 40 minit bersama Sebandi ini adalah program sempoi-sempoi, sambil-sambil itu kita ketawa-ketawa, heran sana sini dan sebagainya. Yang penting kita cuba terkoneksi dan boleh berbual ya, berbicara dengan satu sama lain. Okey, kita masih menunggu cobaan kedua, connecting the audio. Connecting the audio. Okey, yes tuan-tuan dan puan-puan. Kita sekarang ni bersama dengan seorang geng otai dalam hobi dia yang lain lah. Nak kata otai tu dia kata baru, tapi malah ajak pergi jauh perjalanan dia ke hulu, ke hilir, ke sana, ke sini. So program bersama ini adalah satu program santai. Saya akan memasukkan pelbagai input yang akan kita boleh buka, tengok, dengar pada bila-bila masa. Dan sekarang ini, hari ini kita akan bersama dengan seorang rakan saya. Kita nak bercakap pasal memancing kali ini, walaupun dia ada kemahiran yang luar biasa benda yang lain. Okey, perkenalkan dulu geng kita, saudara pilih. Ya, nama saya Pilih. Itu saja. Ya, kerja di mana geng? Kerja di mana? Buat apa? Sekarang kerja di rumah lah sekarang. Tengok saya punya tutu geng. Mana dia ni? Tidak nampak ni. Ya. Work from home. From home tu. Oh. Ya. Dah saya tengok tu. Ya, boleh lah. Mana you buat tu? Pandai betul. Tidak lagi. Saya punya kosong saja belakang. Itu ada kosong saja. Itu ada gitar tu. Ada tu. Kau ambil gitar tu geng. Sambil kau petik-petik tu, ngam tu. Mana tu? Putus string tu. Aduh, hai. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, saya akan berkongsi input yang menarik, khususnya dari kita punya kawan ini, tentang memancing lah. Ya. Kenapa dia mula join venture dalam hobi yang hebat ini? Mula-mula dia macam mana ke? Okey, silakan geng. Kalau ikut ya memancing ini, memang daripada dulu lah. Dulu daripada kecil lah maksud saya. Ya. Dulu kita pergi. Jangan serius gila geng. Dulu kita pergi cari ikan nih, pakai makan lah. Tapi sekarang ini dia sudah jadi macam hobi. Macam rampang dua mata lah. Itu dia. Hobi juga. Dan dia pun pakai makan juga lah. Yes. Ya, mau kata masih baru juga dalam, ya, maksudnya kalau yang pancing ini sudah lama lah, pancing sungai, pancing kolam, pancing parit, macam pancing lah dari dulu. Tapi kalau dari segi pancing laut nih, pergi ke tengah laut tu lah, baru berapa tahun ni lah, mungkin dalam 3 tahun ni, dan masih baru lagi lah. Memang beza dia punya apa kata ni, dia
feel tuh dengan peralatan yang kita guna pun memang beda lah. Jadi masih baru lagi, mungkin tidak banyak yang saya tahu lah, masih baru belajar juga. Lebih lagi deep sea lah. Mungkin tahun ini tengoklah kalau cuaca ini mengizinkan dan kalau orang kata kalau COVID ini sudah reda lah, mungkin akan pergilah ke lebih dulu lah. Nah, buat masa ini kita di sini dulu lah. Pot dia di Bintulu Ya. kan? Dia punya pot di Bintulu ya? Ya saya ini pun dia geng lah, geng. Geng punya geng yang bawa nih. Jadi kita follow saja. Malumlah kita ini pun. Kalau yang kita buat sekarang ini sampai kita sesi buat bicara relax nih, kalau ada yang nak promo ke mana ke bagi nomor telefon kita on saja, sebab sampai kita relax nih, mana rezeki bagi orang tu kita share saja geng, tiap apa. Dan lagi satu, tuan-tuan dan puan, dia ini kaki mancing laut dalam sekarang ni. Tetapi untuk saya zero. Saya zero ini, jadi senanglah kali ini saya tanya aja, memang langsung tak tahu saya hal-hal memancing dunia laut dalam ini. Pesisir lah, pesisir. Apa? Laut dalam, bukan juga laut dalam. Pesisir. Belum lagi sampai laut dalam lah. Okey. Apa yang best sangat dia tu, geng? Mancing kah? Ya. Kenapa mesti nak mancing ke laut? Kenapa tak di longkang, kolam? Kucing ni kan banyak. Yalah. Itu soalan lah. Memang cara soalan yang sukar untuk dijawab tuh. Benar. Kalau orang yang dah lama mancing pun sebenarnya kebiasaannya sebelum pergi mancing tuh memang semangat tuh berkobar-kobar tuh. Tapi waktu pulang mancing tuh ada di situlah rasa penyesalan. Hebat nih. Itu penyesalan yang letih lah, kurang tidur lah, macam-macam lah penyesalan. Tetapi penyesalan itu hanya bertahan mungkin sehari 2 hari aja. Lepas itu datang semula dia punya apa nih? Ya, wah orang kata itu dia punya racun loh. Racun itu. Apalagi kalau dapat itu kira nomor 2 juga tuh. Dapat ikan atau tidak dapat. Memang orang akan kata itulah dia punya maklumat sama kan. Pada hobi juga lagi kan. Tapi kalau ya itu saya kata dia serampang luak mata. Serampang luak mata, kita dapat luangkan masa sama dengan kita punya kawan-kawan di tengah laut sana. Kita kira free lah. Telepon pun mungkin ada tempat yang ada line telepon, tapi kadang-kadang ada tempat ada line. Memang kita free lah kalau macam pergi trip untuk 3 hari 2 malam macam itu kan. 3 hari 2 malam itulah kita tak ada line telepon. Pergi ke lokasi geng dengan kapal semuanya itu agak-agak kos untuk seorang tu agak-agak lah, generally lah, tidak semestinya you, mungkin kawan you kan dan sebagainya. Agak-agak kos berapa? Agak-agak apa? Kalau agak-agak untuk yang pergi 3 hari 2 malam tu kan, dalam 300-400 tentulah. Okey, sebab termasuk dia orang juga kan. Ya. So, biasa satu kapal tu dia 10 orang lah. 10 orang biasa. Jadi dia depend lah, ada yang jadi mungkin ada yang 300 ke 400 tentulah. Makan kadang-kadang umpan, kita kena beli umpan juga tuh. Ya. Kalau tidak ada, biasa kita kalau di sini dia tak pilih sangat juga. Dia ikan tuh dia tak pilih sangat. Tapi paling bagus memang sotong
sotong fresh tu lah. Hmm. Sotong fresh dengan Ke nak mencandak sotong dulu sebelum betul-betul memancing tu, geng? Mencandak sotong dulu ke? Atau candak sotong, and then ada dia orang istilah dia orang guna 7 eyes, dia orang kata 7 eyes. Biasa dipancing dia orang tahu lah. Untuk dapat ikan-ikan kecil tu yang saya pun lupa nama ikan. 7 eyes. Ikan apa? 7 eyes lah. Itu memang siapa yang guna live bait lah, untuk live bait lah. Orang kan guna itu sebagai umpan lah. Itu memang itulah umpan, itulah dia punya umpan rahsia lah tu. Kalau area deep sea memang, tapi deep sea kadang ikan dia tak pilih juga. Kalau area pulau-pulau tu yang perlu apa nih? Macam saya, kalau pengalaman saya di area Sematan lah, memang perlu fresh. Oh, ada juga ke Sematan ya? Saya dulu pergi Sematan saja lah. Tahun ini belum pergi lagi. Memang sana perlu guna fresh, potong fresh tu lah. Oke. Geng, pernah tak? Ini cerita-cerita dengan geng-geng mancing juga lah. Satu perkara, kalau istri dia tanya, bang, berapa harga pancing tu bang? Alah, murah je, mungkin 100-200 yang mereka jual dekat depan-depan kedai tu. Tapi dia punya harga, geng, boleh sampai beribu. Itu satu. Yang kedua, nanti you komen lah. Yang kedua, pergi ni seronok untuk buang stres dan sebagainya. Tapi kalau balik tak dapat ikan, tu ada ikan di market sana tu, beli, isteri takkan tahu. So, apa you punya komen? Sebenarnya itu untuk yang peralatan tu lah, peralatan tu. Kalau betul-betul istri itu jenis yang macam yang tahulah. Sekarang ni kan senang saja pakai U-type apa, Shimano Stella. Ataupun sebut Daiwa. Tahu geng, you kan tahu harga dia bang. Contoh. Contoh lah. Memang tahu dia punya harga juga. Jadi perkara itu dia sebagai lawak aja tuh sebenar. Sebagai lawak-lawak lagi pancing, dia orang banyak lawak sebenar. Banyak lawak tuh. Kalau tapi ikut sebenarnya memang sudah tahu harga tuh sampai 4.000, 5.000 harga tuh. Yang tidak dapat ikan tuh kadang-kadang memang akan dapat ikan tuh. Sama ada kawan yang kalau pergi solo, saya tahu lah biasa pergi pancing ini memang 2-3 orang pergi pak. Biasa kalau ada yang kadang dia orang ada buat sindiran berhad, sindiran berhad, you dapat ikan, you punya lah. Di sofa saya selalu pergi memang kawan-kawan memang kita bagilah. Kalau memang bukan mau cakap apalah, sofa tidak juga laut ini kejam betul dengan kita pak. Memang dia kasih juga ada rezeki pak. So memang akan dapat lah. Cuma kalau kita nak, kan kadang-kadang macam kita nak beli, kita nak ada ikan yang kita dapat tuh bukan ikan yang kita mau pak. Jadi masalah kita belilah kalau tapi still fresh. Itu sejarah saya dapat komen juga. Kalau kita beli pun ada member-member lain juga yang kadang di market tuh pun kalau area yang cuma tempat orang jual ikan memang banyak fresh kan. Itu kadang-kadang dia selalu main daripada you susah pergi bayar 300 ke 200 kan. Bagus bawa itu 200 pergi market sana. Itu yang alang-alang tuh geng. Memang kalau dia memang pemancing yang tegar, dia tak kira tuh laut bergelora ataupun tidak, mahal, kos letih dan sebagainya. Itulah. Tadi ada 2 target dia mas. You spend time with your friend, semua tuh dengan ada tak dapat itu kira nomor 2 apa? Yang penting dia sudah. Yalah kita kerja sekarang macam sekarang saya sekarang kita terkurung di rumah kan, macam saya baru dapat rilis order hari ini mbak 2 minggu. Bang, ini nggak di rumah nih. Kalau dapat pergi, tidak dapat ikan pun tidak apa. Janji dapat apa orang kata tuh. Puasan. Tikam tuh pancing jadi bang. Tentulah dia. Itu dia tuan-tuan dan perempuan bersama
kita punya kawan ini, mungkin untuk yang baru melihat ataupun akan menonton video ini, program 40 minit bersama saya Sebandi ini dia bercakap secara sempoi tahu untuk pelbagai topik, mungkin akan ada lagi topik-topik lain. Untuk kali ini kita bercakap tentang hobi memancing dan sebagainya, tapi dia bukan setakat itu saja ya tuan-tuan dan puan-puan, dia akan lebih kepada bagaimana kita nak connect aktiviti memancing ini ataupun hobi ini kepada hidup kita, sebab yang di luar sana itu macam-macam yang akan mendengar ya. Mereka mungkin akan belajar sesuatu, mungkin akan mahu ada hobi yang baru sebegini, ataupun mungkin dia boleh belajar nilai-nilai yang baik barangkali. Okey, kalau saya tanya nilai yang baik ini geng, agak-agak apa yang kita boleh share kepada orang di luar sana tu yang boleh memajukan kehidupan kita? Nilai dari mancing ini kah? Apa-apalah. Ya, selalunya orang sebut dia adalah release stress. Ya, bagi secara umum bagi sesetengah orang, tapi apa yang you boleh share pada petang ini yang mungkin kita boleh satu cara untuk membina kehidupan kita lah. Tak salah apa-apa pun itu. Macam mana ni Ya, yang ketara kita dapat tengok ni kita develop kita punya hubungan dengan kita punya kawan lah. Di situ baru kita dapat spend masa dengan mereka, kita dapat lebih mengenal satu sama lain lah. Social life lah. Social life. Lagi satu lagi mengajar kita sabar pancing. Yes. Betul tu geng. Ada kita. Saya rasa kalau orang yang tidak sabar, bagus dia pergi kursus bersama memancing ini kan. Sebab dia akan belajar arti kesabaran. Dia harus go through the situation juga lah kan. Ya. Banyak sabar dari segi sabar menunggu ikan tu bang. Yes. And then satu lagi kadang-kadang pada masa dia ikan ni memang tidak mau makan juga tau. Oh, itu yang perasa geng. Semua sudah cun kan. Umpan pun cun, hari pun cun. Okay. Itulah sabar kita kesabaran kita dicabar tu. Jadi kita perlu sabar lah. Sabar. Sebelah dapat banyak dan banyak. Ya. Tengok orang sebelah dapat, kita tak dapat. Ya, banyak tu yang kita belajar lah. Dan untuk yang saya baru dalam pancing laut ini, banyak juga perkara yang kita perlu belajar tu. Saya fikir saya sudah banyak tahu dulu, padahal banyak lagi yang, itulah orang kata semakin banyak yang kita tahu, semakin banyak pula yang kita perlu tahu lagi. Betul lah dia. So, dalam proses lah. So, nampak gaya kita punya speaker ini, dia bukan saja akan berkongsi ilmu dan sebagainya, tetapi semangat dia yang luar biasa untuk terus pergi memancing dari ayat-ayat dia itu. Tapi tak apa tuan-tuan dan perempuan, sebab kalau kita melakukan aktiviti ini dengan baik, pastinya dia berakhir dengan baik juga. Kalau disebut tadi itu adalah satu social life daripada kita buat entah aktiviti yang apa-apa kan. At least bila kita pergi sana ada interaksi dengan kawan, mengajar kita arti kesabaran, entah cuaca, panas, semuanya itu untuk kita sentiasa bersyukur. Balik tu nanti bawa ikan. At least there is something that good that we can do lah. Okey, soalan saya, dalam banyak-banyak trip yang sudah pergi tu geng, berapa kilo berat bawa pulang hasilnya? Untuk satu trip kah? Untuk satu trip pergi balik? Boleh lah, satu trip pun boleh ataupun macam mana lah. Boleh dalam, kalau ratio dia lah. Kalau yang kita pergi daily itulah tadi. Kalau yang ada daily ya? Maksud kalau yang daily lah kita pergi, pergi overnight lah. Kali pergi, dan besok balik lah. Kalau macam biasa kita dapat satu orang tu dalam 10 kilo macam tu dapat lah bawa balik. 10 kilo. 10 kilo berapa lama mau makan tu geng Banyak tu. Tapi kadang kita
Tapi kalau saya balik, kadang kita bagi-bagi juga, kadang tuh, and then sometimes saya bawa kawan yang lain tuh makan juga. Nah, Ya. kita kedai sana, suruh masak. Sometimes macam itulah, sometimes kita hantar dengan, adalah, sedang beri dengan kawan-kawan yang lain. Ya. Hari 2 hari juga 10 kilo tuh, geng. Tidak juga tuh lama. Tapi kalau yang lama, kalau kita pergi yang 3 hari, macam lama tuh kan, nah, memang adalah sampai lebih daripada itulah. Biasanya dibeli apa nih untuk bawa balik makan beri orang macam tu saja loh, tidak sampai menjual loh. Setakat nih saya belum jual lagi lah. Ini di pribadi saya lah, belum saya belum lah, sebab kita pun tidak juga dapat banyak sangat lah. Kalau kita nak makan ikan tuh, memang kadang-kadang ada satu, bukan kadang lah, selalu kadang kita balik kan, memang ada orang datang di JT tuh, orang datang, memang mau beli lah, dia punya tapi kita terus terang begitu, kita jual lah, ya, dia mau beli lah, tapi kita cakap kita tidak jual lah, kita makan sendiri lah, itulah. Iyalah, mungkin bagi yang hobi tinggi memancing tu, dia akan lebih kepada kepuasan dapat ikan, bawa balik, tunjuk kepada keluarga. Mungkin banyak yang begitulah. Mungkin seorang dua, mungkin ada juga yang betul-betul nak menjual, cari duit sambil-sambil itu. Sebab kita punya keperluan kan lain-lain juga tu. Ya, betul. Macam saya dengar ada kawan-kawan yang lain yang lebih otai daripada saya lah. Kalau mereka balik itu, kadang mereka dapat cover dia orang punya trip tu, Pak. Ikan yang mereka dapat just macam kalau mereka dapat ikan yang bagus lah, macam ikan tenggiri ya, kategori ikan yang mahal lah. Mereka dapat banyak bah, jadi bawa balik pun tidak dapat makan bah. Jadi dia orang jual lah. Memang ada juga yang target jual, jadi jual memang dapat yalah mungkin mencecah 800 macam itulah. Itu 600, 1.000 pun ada. Untuk sekali pun ada kalau ikan kerapu lagi. Memang confirm lah untuk next trip tu lagi mau jalan, semangat tu luar biasa tu. Sudah dapat cover lah. Sudah dapat cover tu lah. Ya itu saya kata tadi, dia macam terampang dua mata macam itulah. Saya belum juga sampai tahap yang sampai banyak-banyak juga belum lah. Tapi ada kawan-kawan lain yang lebih otai, dia orang tengoklah kadang-kadang dalam media sosial kita dapat lihat lah. Kadang-kadang perahu itu penuh kan dengan ikan lah. Memang dapat makan tu, memang jual lah. Selalunya begitulah kalau kita tengok tuan-tuan dan puan di Facebook, rakan-rakan kita pemancing ni, bila dia orang balik, dia orang akan susun ikan tu. Itu yang menarik betul tu. Okey, itu untuk soalan seterusnya sebelum kita berakhir beberapa minit ini. Apa kepuasan utama ya kalau saya geng kepuasan utama saya dalam aktiviti macam ni ialah semasa menarik ikan tu, kita pusing dia tu. Joran bank saya punya kepuasan utama tu akan terletak di situ tu. Agak-agak untuk you macam mana? Masa menarik dia tu yang sangat hebat tu. Memang itulah dia. Tetapi interpretasi seorang dengan seorang dia tidak sama apa. Ada yang benda ini macam bagi saya itu dia punya art tu ada yang di situ kita akan sama ada kita di jenis yang apa orang cakap ni. Mula-mula saya dulu pun memang mula-mula dapat ikan macam tu kan. Memang kita cepat-cepat mau tarik dia pergi atas lah. Tapi ada jenis orang ni dia mau main dia dulu. Main dengan ikan itu dulu. Main tarik tali dengan dia. Sebab dia mau memperpanjangkan kepuasan tu Kalau tu dapatlah. Itu saya kata tadi ada target dia 2 orang. Ada. Tapi apabila kita bermain terlalu lama, itu risiko dia. Ikan itu akan lepas. Satu pun kita tidak tahu apa jenis ikan yang makan kita punya kail tu. Unless you memang jenis yang you sudah tahu area target fish area tu memang ikan papu ataupun ikan bukan gigi tajam maksud saya. Tapi kalau gigi tajam memang you tidak dapat main macam itu, memang you terus tarik. Putus nanti. You punya pancing putus dan you terlepas lah. Apabila you terlepas, maka hadirlah kekecewaan tu. Jadi sebab laut ni dia tak sama dengan sungai lah. Apabila di laut ni you tidak tahu apa ikan yang akan sambar you punya pancing.
Kalau ada ikan yang gigi tidak tajam, oke lah, you boleh main lah. Kalau yang ikan yang ini, yang gigi tajam, contoh ikan tenggiri ataupun ikan alu-alu, orang kata, memang putus lah you punya pancing, habis lah. Pernah putus kan? Pernah putus kan tali? Putus. Lalu tu putus tu. Mula-mula rasa berat, kan? Rasa berat, lepas tu terus ringan, putus lah tu. Putus atau ikan lepas. Tapi apabila you sudah roll in you punya pancing sampai atas, you tengok tidak ada mata kail, you boleh tengok lah kesan dia punya gigitan tu. Memang ada kesannya. Putus lah. Itu kena tukar balik lah. Itu biasalah di laut, memang biasa. You kena sedia banyak perambut tu di laut tu. Tidak macam sungai. Sungai you bawa dua mata kail pun okey. Sedia apa tu? Ya. Sedia apa? Dia punya perambut orang kata. Okey. Maklumlah saya. So, kalau dia putus tu putar lah. Ya. Okey. Laut mesti ada. Penonton-penonton, 40 minutes bersama kaunselor, bersama saya lah ini, ya, macam-macam tugas dan sebagainya. Ini adalah satu program yang kita cuba terapkan untuk rakan-rakan di luar sana yang menonton nanti. Pelbagai input akan dikongsikan dari pelbagai angle lah. Dia tak semesti memancing saja, entah saya panggil pihak polis ke seorang ke untuk mendengar dari kacamata mereka dan sebagainya. Mereka boleh bring good things to the society lah, khususnya kepada kita mendengar, baru kita belajar sesuatu. At least itu satu hal yang baik yang kita boleh belajar lah dalam bersama dalam menonton program sebegini. So mungkin yang akhir dah geng, di babak-babak akhir ni 40 minit, saya tidak buat dia lama juga, sebab manalah tahu kadang-kadang orang dengar kita cakap ni hanya segelintir saja yang sama minat yang akan bersama mendengar. Yang selebihnya itu belum tentu mereka nak tu. So 40 minit ni just nice. So kita sekarang ni menghampiri babak-babak akhir. So where is your next plan? Mana tahu boleh join. Rancangan terdekat buat masa ini, sebab sekarang boleh dikatakan peralihan monsun sekarang, Mbak. Oh, okey. Bulan 3 dan bulan 4 ni. Hopefully bulan 4 nanti sudah okey lah. Patutnya kalau ikut kalender yang kaki pancing ni, pas cap gome tu hari. Okey, tapi cuaca sekarang saya tengok macam dia tidak macam seperti yang kita jangka lah. Memang sukar dijangka ya cuaca ni. So, bulan 4 ni mungkin dalam 3 lah, next month, mungkin saya punya first trip lah dengan kawan juga lah. Kawan. So, lepas itu tengoklah macam mana kalau ada yang sudah sampai bot turun di Sematan tu, mungkin kita akan turun Sematan lah. Ya. And then bulan aku kata silap saya, bulan 7 atau bulan 6 tu, itu trip kami yang di Bintulu lah. Ya, setahu saya tengok COVID ni macam mana lah, pandemik ni. Di pancing ini memang begitulah dia. Memang ada saja planning mereka ke utara, ke selatan dan sebagainya. Even though they are not able to go, tapi planning tu memang tetap ada berapa. Never fail to plan. Okey. Gagal jadi tidak jadi apa. Ya. Itu pengajaran untuk kita penonton juga ni. Okey. Mungkin last word from you, gang. Thank you very much anyway. Last word from you. Kita ada berapa minit lagi sebelum kita ditendang keluar dari Zoom ini, because we are choosing for 40 minutes. Apa yang you boleh katakan kepada semua yang mendengar di luar sana tu? Masuklah geng-geng kita nanti. Kalau tentang pancing inilah, kalau belum terlibat dengan pancing ni, bagus jangan terlibat lah. Kenapa geng? Hebat tu. Kalau rasa-rasa mau terlibat, tidak salah juga. Sebab sekarang saya tengok umur kita ni semakin meningkat. Orang kategorikan pancing ini sebagai satu sukan juga, Pak. Tapi memang mencabar sebenarnya pancing ini. Mungkin kita tidak sempat untuk buat orang kata sukan lainnya. Jadi
boleh kita anggap pancing ini sebagai satu sukan lah. Bagus untuk kesehatan juga, kesehatan mental, kesehatan koordinasi badan kita. So, apabila kita di laut waktu cuaca yang tidak mengizinkan kan, disitulah kita akan latihan balancing kita punya badan tuh. Jadi yalah, bagus juga nih sebenarnya. Di samping kita bersukan, dapat ikan, dapat makan lah, fresh, segar daripada ladang orang kata. Oke, itulah dia tadi bagus. Saranan. Dia tak suruh kita sebenarnya, tapi dari apa dan penceritaan dia itu, it seems that sangat excited bang untuk dijadikan sebagai satu hobi. So whatever it is, tuan-tuan dan puan para pendengar di sana tu, we have our own hobby, we choose and we do the best. Cuma pandai-pandailah kita dalam keselamatan, fikir keluarga, rakan dan sebagainya. And once again, thank you to our brother Pile. Kali ini dia bercerita tentang mancing, tapi dia juga ada satu kelebihan nih, geng-geng di luar sana. That kita sudah ada di belakang, maknanya dia ini orang terror dalam bermain muzik. Who knows? Boleh sejak letak komen di bawah nanti kalau perlu, kalau nak mendengar untuk slot seterusnya dari aspek muzik, mengajar dan sebagainya, technical part, inilah orangnya. Kita boleh berbicara lagi dalam slot-slot yang akan datang, mana tahu. So don't forget, penonton di luar sana, like, subscribe dan macam biasa untuk terus dapatkan notifikasi perkongsian yang hebat-hebat pada masa akan datang. So once again, Brother Pile, thank you very much and all the best. Oke, thank you. Karena sudi mengisi masa lapang ni lah. Thank you lah, you orang pertama lah yang lepas 2 minggu ni. Antara orang yang pertama lah berhubung macam ni lah. Lepas ni nanti kita boleh kopi-kopi bagaimana. Yes, betul. Ni hari ni saya dapat saya punya release order dah. Lega betul rasa ada. Okay lah, harap semua stay safe di luar sana, jaga SOP. Kita masih belum menang lagi nih. Betul. Okay, thank you. Okay, so all the best. So ladies and gentlemen, that's all for today. Terus bersama kami dalam siaran-siaran seterusnya and stay safe. Sampai jumpa lagi. Thank you. All the best.